Demat deoc'h en taol hag adirio ez imp da ganañ karaoke evit fin mizvezh ar brezhoneg met da gentañ taolomp ur sell war ar c'heleier. Un titl ouzhpenn evit Erwan Chartier. Kemer a ra penn ar gelaouenn Armen lec'h ma oa bet kazetenner e penn-kentañ e hent micherel. Strollet e vo bremañ e Karaez gant ar gazetenn sizhuniek Poher Hebdo. Abaoe e grouidigezh e Douarnenez gant Chas Marais he deus Armen gouzañvet meur a c'horventenn ha cheñchet perc'henn hep koll e spered orin. Armen zo ganet e bloavezhioù 80 evit lâret d'ar Vretoned arabat bezañ komplekset gant hor sevenadur peogwir pinvidik-tre eo. Bern traoù zo e-barzh ha brav eo. Setu perak e oa fotoioù brav, pennadoù hir evit displeg. Bah non, non, eo ken, ken pinvidik eget ur sevenadur all hag bern traoù zo da lavarout. 3 000 koumananter a zo hirio gant Armen pa vefe ezhomm kaout 5 000. Sachañ lennerien nevez ha yaouankoc'h eo neuze dezhe ar skipailh nevez evit derc'hel ar c'hontoù kempouez. Strollet e vo da skouer ar servijoù merañ ha bruderezh evit digreskiñ ar c'houstoù. Ça doit être assez impressionnant en plus. Da'm soñj, Armen zo pouezus evit Breizh, neuze ret eo kaout argant evit kaout ur gazetenn solud ha dedennus a chomo bev e bloavezhioù o tont. E niverenn ziwezhañ Armen e kaver da skouer un doser diwar-benn ar soner Dan ar Braz ha lod eus ar rubrikennoù nevez a vo ouzhpennet tamm-ha-tamm. Deomp bremañ da ganañ karaoke met karaoke e brezhoneg mar plij. Heuliet hon eus unan deus an abadennoù aozet gant Ti ar Vro Landerne Daoulaz evit mizvezh ar brezhoneg o paouez echu emañ war an ton bras. Daoust hag-eñ ez eus unan deus rann ar mikro? Pezh zo diaes atav gant ar c'haraoke eo krediñ mont da gentañ. Kemer a rez unan? Hop là. Moaien vefe da sklapañ. Met ur wech lañset an abadenn n'haller ket paouez ken. Fentus, fentus da gentañ, ya. Met ne ouien ket, 'moa ket gwelet na klevet james an dra-se, mais ya, fentus eo, sympa. Re laouen quoi. Re goul kavout a ran bah ouais, plijus. Aet an nozvezh e tremen kanaouennoù mil vrudet, met holl troet e brezhoneg, un doare all da glevet anezho. Ret eo enfin, lenn ha kanañ e brezhoneg e hep derc'hel soñj ar pezh oa ar pezh zo e galleg boas quoi. An dra-se n'eo ket aes ouais. Mais sympa dre gant un aergelc'h mod-se hein, et sympa kenañ quoi. Se zo plijus, met n'eo ket ken aes ase rak n'omp ket boazet gant ar c'homzoù. E diaes kanañ un dra bennak hep gouzout just a-raok penaos eo ar c'homzoù. En un dalailhon hag an hudourion deus lâret din etre divrec'h Gant izili ar gevredigezh Kentelioù an Noz e Naoned eo e oa bet troet un 20 kanaouenn e yezh ar vro e-pad ar prantad Covid. Danvez dedennus evit ar c'hevredigezhioù sevenadurel. Pevez e klaskomp da aozañ traoù evit e vefe implijet ar yezh e-barzh lec'hioù publik. Ha se zo un dra sympa peogwir benn ar fin ober a ra liammoù gant an hini ne komz ket brezhoneg ivez hag ba mont a ra mat-tre evit un tavarn. En un davarn pe er gêr etre mignoned. Ma blij deoc'h kanañ e c'hellit kavout aes en linenn ar roll tonioù karaoke e brezhoneg.